Thusim khat ana ngai kit tau hitin, thusim in ngai diu hi ahile, Gollui thusim, Gulpho kiti, i sopi pau Smart Min Doungel in ahin sut thusim ngainom tah khat ahi. Tun ana ngai pan kit tau hite. Masang lai ahin nupa kingailu tah khat thinglhang gam a ana cheng lhonin ahi. Hinla amani kinepna bangin cha le nao anei lhon pon, niseh le thinglhang lei abol lhonin louna chu kilungtoh tah in atongkhom ji lhonin ahi. Nikhat hi ajipa hadam in ahung dammo tan ahile, adam jou din akigel tapon, aji ngaitah koma chun hiti hin asei tai, "Nangnu, adam jou din kakigel tapon, khonunga kineppi ding la cha le nao inei lou jeh in, kadalhah nungsang teng nanopsah theina din jithah nanei tan," atipeh e. Hinla ajinun, "Nangpa, ipi dinga hitiho thu chu nasei ham? Ven, nadam thotho ding ahije, vangsetpin damdoh jou tahih jongle chun, chule kineppi ding khonunga cha le nao nei hih jongle hen keiman vang kanopsahna ding maimai jin jithah nei ponge. Kathi tokah a dinga nang kahin jot nahin, i insung le ilou ma nanungsang jongle dalha chom louva kin jong kahin thipi ding ahije," tin asei tai. Hitichun ajipan anat ahin lel cheh cheh jing tan ahile ajonan ahung thi tai. Ajinu chu meithai asoh tan hijongle akitepna bangin jithah nei deh louvin louma abolin hitichun ama kihinsona din na atong jing tan ahi. Nikhat hi nupinu jong akigelgel le ahinkho man dan le a inchen dan ho chu alung ana val tan. "Cha le nao kanei louna kikah in kajipa athi kit," atile alung ana cheh cheh jing tan. "Kinepna bei hinkho hi kathi le thi tange, kathi jongle koima la eipuna ding jong aumpon, kalung chunga mitlhi vat khat vatsah a eipuna a kap ding jong aumpoi," atin. Inkam chunga chun akaldoh in, inkam chunga chun athal ngan alumin hakan akap tan ahile Pathen pan akana o chu ahin ja tan. Gophel a a-oipoh tah chu ahin kap le hiche nupinu chun nao ahin vop tan ahi. Nupinu nao ahin vop phat in tijat nan adim tai. "Kajipa la athina asot tan, pasal toh la kakitong kha pon, iti dan a kin nao kavop thei ahitadem," tin abang le atijat pin, abang le akipah kit jin. Hinla akhomiten ahetdoh diu agel le jachat nan adim kit jin. In jong pot ngam lou jenin aum ji tan ahi. Hitichun phat ahung chalin ahile nao ahin nei tan. Hinla amanu kinepna bang louvin acha chu gul ahitan ahi. Hiche gul chu thalmit nei khat toh ahung penthah in ahi. Nupinun jong acha chu aven akapipi jing tan. Gul ahi jeh a chun tha ding atile la, lha ijat genthei kahin thohpi a, kahin vop ma, kathisan a, kataijol a peng ati ji teng, tha ding anom kit ji pon. Mihon ahet ding agel le jachat nan adim kit jin, ipi hile icha tin ahin kivah tan ahi. Nupinun thalmit nei chu lel todop ma kitup keichan akoi jin ahi. Chapang gul chu akhan chanin, thalmit nei jong chu akhan tha peh in, nupinun jong hitichun sun le na atong jin, acha gul chu in a adalha jin. Phat le nikho achal jing bangin acha gul jong chu akhang jingin, ahung khang lhit tan ahile tapsah a chun kilhu gei gui jin akivei jin ahi. Gul jong ahung kikhan lhit tah jeh a chun nikhat anu komin, "Heno, ji kanei nom tai, hijeh chun chen lang ikho gal uva haosate chanu khu nei gathumpeh tan," tin ahin sei jin ahile, anun jong, "Boi, koijin eini nucha gul ji dinga acha aphal ding ham, chujongle nungah khat chu aji dinga gul iti akilhen a anoppeh jing ding ham? Gul nahina kikah a haosate chanu natup kit nalai jin, kache ngam poi, Boi. Che nama jongleng eiphalpeh hon din katahsan poi," ati tai. Hichun achapa gul chun anu koma chun, "Heno, Aphal leu, aphal lou chu amaho thu hitante. Kathum phat phat jingin atile, anu jong kisung lel pumin, pat som jop ding akichoiyin, akhogal lam uva haosate chanu thum ding achun ahung kipatdoh tai. Haosapu te in a agalut tan, achelona thu chu sei ding atile la ajahcha tan, sei ngam talouvin, pat som jop ding akichoi jatpi chu ajop chai phat in in a ahung kinungle tai. Achapa golin ana dong tan, Heno, ipi nahin seipeh u hinam atile anun jong boi kasei ngam pon, seilouva kahung kile ahitai ati. Hichun, Heno, che kit in lang sei jingin, adah u le anop ma chu, amaho thu himai hen atin, ajingin anun jong pat mit lentah khat jil ding akichoiyin akipatdoh kit tai. Haosate in agalhung kit tan, gasei ding atile ajahcha kit in dongmanin, apat kichoi chu ajil jil le akijil chai kit tan. Hichun haosapun jong, He kate, meithainu jong nini set hung ta a, buka ducha hinte, buka hinpeuvin, atin ahile meithainun jong, Kathi le thi tange kisei jing hen atin, Vo haosapu, nabuka ducha jong chu kahi nai hinla, kasei nom chu ahile, nachanu hi kachapa ji dinga thuma, kachapan eihin sol ahi, ati tai. Haosapun jong ahile, nachapa chu itibang mi ham atile meithainun jong, He kate haosapu, min cha anei le mihem ahin, kin cha kanei le gol ahi, ati tai. Hichun haosapun jong, Ipi hile, chanu ni kaneiyin, amani kigelgel himai hen. Jangai lou jena nahung thum ahitah le, gadong inge, atin. Achanu koma chun, Boinu, meithainu chapa gol ji dingin nahung thumun, nanop le nache a pha ahi, ati tai. Hichun haosapu chanu alennu chun, Kalu nasoh uve, gol ji dinga neisol ngam u ham? Kakidahsah un, phi phi phi, atin. A room sunga pohdah in akikholut tai. Hichun haosapun jong, Eiho chonna dolin aneovin alen, adalhah a ji neikhum chu danin aphal lou jeh in nopmosah hih inlang, kinungle tan, ati tai. Hinlah haosapu chanu aneojanu chun, meithainu chu agel le alung asen, akhoto lheh jengin hitin asei tai. He pa, iba ilo diu ham? Migenthei khoto chu manna umponte. Ka unun agel thei talou jeh in kei che nange, ahin ti tai. Haosapun jong, Chanu, gol ji dinga nakipehdoh jing chu kapahchai. Nakigel lhuh jou le che tan, atin, meithainu chapa gol ji dingin ahin solpeh tai. Meithainu jong akipah val jengin, Meithai khotona a naminset ding jong gel louva, neihin jui jing hi phattheinan nabom hen, ati tai. In ahung lhun lhun le gol chu tapsah a, ana kilhu gei gui jingin ahile nungahnu chu akicha valin, Kaden Heno, kei vang nang koma bou kalup ji ding ahi, atin. Atehpi toh jan le lumkhom jin, sun le lou lhou din, louva ache ji lhunin hitichun hinkho amang lhun tan ahi. Phat le nikho achal jingin ahile meithainu chapa gol ji neina chu lhakhat aval tan hinlah, ajinu toh jan khat jong gehkhom khalou ahije, ajeh chu ajinun akichat val jeh a chu alupkhompi ngamlou ahi. Gol jong chun agel tan, haosapu chanu vang hi mi phatah ahije. Gol ji dia kigel lhoh a, kanu meithai tehse ngailutna neitah a ahin sasah jingin, phun louva aum hi mipha chungnung, miching tah ahi ti ahetai. Meithainun jong amounu lung nikhat avetan, Boinu, vetemin, naji lah mi ji toh abang pon. Hitia hinkho naman hi nom kasa deh poi, ahilou ngap le nakinungle ding hitam, atile amounun jong, Henu, kato ding jouse, kamasang ding jouse, henasa ahin jona hung kipatdoh kahin, kei akinungle dinga hung kipat kahipoi, atipeh tai. Hitichun phat ache jingin ahile, akichenna hun chu lhani ahung lhing tai. Lhani jouvin meithainu le amounu jong lou akon ngai hun bangin akon kit lhon tan ahile, akon dohdoh hon a chun gol chun apho ahin sut lhan ahile, koi gol malah in gollhang melhoi tah ahin, amelhoina chun insung asalvah jingin ahi. Hichun insung chu asutheng set in, anun lel todop ma akoi thalmit nei chu ahin ladoh in, lou lang ahin jon tan. Alouna uva chun achom len vacha akap jin ahile, lou to langa bung anu le ajinun ahin mudoh tan, anun jong, He kaden, louna a vacha kap pa tah khu amelhoi toh, ichapa hile koi jong kiotcha ta ding ham. Min cha anei le, mi melhoi hoi chan anei jin, kin cha kanei le gul ahi atin. Ahung kilhaset ham tan ahile amounun jong kaden. Louna a gollhangpa tah khu ong. Amelhoi toh ijipa bah hile, koi jong kiotcha ding ham, min bah ji anei le gollhang toh kichen le kin ji kanei le, gul ahi atin. Amo nui lo tan ahi. Gollhangpa jong aga vet hun le amu kit hun tapon. Nilhah ahi phat in vai ahung hun tai. In ahung lhun hun le, nidang avai lhun hun toh akibang tapon. A insung hun ana ngim setset jing tan. Tuibel jong tui ana dim setset jingin bu le me kihon min san ana um tan ahi. Amani techa jong lungdong tah in akiveto hunin, akisil theng hunin, bu neh dia aga kithuh hun le, vacha sa me ana hitan. Alungdon man hun a chun akiveto hunin, koi jong eingailu hun um hitam tin akihou hunin ahi. An aneh jou hun phat in atecha hunin, khoto a pat khona agei in ahin chon hunin, aban neichan ahin dong hun tan ahi. Mi jousen hibang hi kiti mo a, kisilcha bon kikisil man ji louva, nangni in iti kah a kasuh ngim a, na an hun kahun ding ham tin asei soh tauvin ahi. Hiche ni a kipat a chun niseh le angai jin, akibol bang a chun akibol jing tan ahile amani techan jong gel khat anei hun tan ahi. Nikhat lou akon hun bangin akon kit hunin, khomol a atou hunin, tuni vang kinungle hitin, ivet lhih ding ahi. Hitia eingailu hun chu koi ahi, hetnom aume ati hunin, ahung kinungle hunin, kunjia a apang lhunin bangkah a chun insung chu aveto lhun tan ahile vo henu, tapsa a lum chu gul chu apho ahin sut lhan ahile amelhoina chun insung asal jingin, phatah a avet hun le louna a gollhang vacha gakap jipa chu ana hitai. Ajinu le anu jong amit hun a akihouto hunin, thakhat tah in kot asat ahung hun tan. Amounun pasalpa chu akonga amanin atuhchah den tan, anun jong gulpho vun chu meiya halvam jing ding atile achapan jong khongaiyin, hichu thil loupi ahi, banglhanga gathingin atin agathin le changpang lam nga dim ahung umdoh tan, tun insa inlhanga gathing kit in atin, agathin kit le vohcha, ahcha, aphu demdum jing kit tai. Hichun lheptup chet in lang lel sunga gakoi in atin, asei bangin akoi tauve. Anu le amounu jong agel phah hun lou beh thilsoh ahi jeh in kipanan alo dim jing hun tai. Nilhah ahung hitan ahile amounu chun lupkal amoh nga lel jing tan, as kaden, ka imut asoh e tin asei non tan ahile ajipan jong, nidanga lou nakon petna bon imut soh seikha louva, tuni na bon tong lou a, ina uma atile mounun jong, seiding hetmo manin, nang katuhna a kamoh lel ahi ati. Hichun pon aphan ajipa koma chun alum tan ahi. Jingkho ahung vah tan, lou athumun akon tauvin achapan jong heno, tua kipat na koiman naha toh a itoh talou diu, noptah a i um diu ahitai ati. Hitichun phat le ni achal jingin ahile ajinun nao ahin vop tan. Cha ahin neiyin ahile pasal ni apengkop in ahin nei tan, atehpin jong, tunin vang kagentheina akile tai atin, kipana jalin amitlhi along jing e. Mounu in jong apa haosapu lekha aga thot tan, hepa, nangin gel le chun kachanu hi ajipa gul ahi ti natin ventun, chapa ni jong kanei tan, naopui a kahung diu ahi atipeh tai. Ajingin naopui din ache tauvin, man le mol hoitah in apoh uvin, sil le loi, khichong, khichang, dahpi, dahbu, lutom laisui apouvin agalhung tauve. Haosapun jong aven ahile agel lou beh thil hung lhung ahi jeh a chun kidang asan akipah lheh jingin ahi. Hichun haosapu chanu Alenjonun anaonu jipa ahin mudoh tan ahile adeicha val tan. Ana thusei ho, ajol pet nauva ada ho chu agel le akisih valin, aguh in akapkap jing tai. Haosapun jong vohchal tuh nga thapeh un phatthei aboh un. Chomkhat um be din atem tan ahile amaho jong ni thum ani chong be un ahung kinungle tauve. Ache nungun haosapu chanu Alenun jong, hepa, nasei kangailou jeh in avangse nu chu kahitai, tun keima kakul val tan, koiman jong eijol eidei aumpon, kaji ding, mihoi kanaonu a bangbang kadei jeh in kei jong gul neiholpeh in atitai. Hichun haosapun khosung mite akoukhom in, gollhang thahat cheh pasal sagi alhengdoh in thinglhang gam a gulpi hol din asol tai. Pasal sagi ho chun thinglhang gulpi lentah khat ahin man un, haosapu te in a chun ahung thah tauve. Jan ahi phat in haosapu chanu chutoh gulpi chu alup khomsah tauvin, ahile jan in achanun, He pa, gulpin eileh ji e, atile apan jong, nanou ji ahibouve, atipeh tai. Jingkho ahung vah phat in achanu akitho lou phat in alupna agavet leu gulpin achanu chu ana vallhum ahitai. Hichun gulpi chu athat un, asung akheh uleh achanu chu ana thi tai. Seingai lou jeh in haosapu chanu alen nun hinkho achan lo tai. Seingai jal in aneojo nun mipha mihoi akimun nopsa tah in hinkho amange. Genthei masat hi khonung nopna ahi, ti thusim a kon imudoh uve. Thusim akichai tai. Thusim ingainom uleh lungset tah in like, share, subscribe nabolpeh kit diuvin ikitem cheh kit uve. Kakipah e.